Nath ti ŋuan kɛn kä social media. Rɛy wi̱i̱ in ti go̱o̱k. Nath ruac kɛn ɛn ɣöö ɛn ko̱r ci tuɔɔk kam Gatwec Duel kɛnɛ Riɛk Macar a ko̱r mi ci gɔaa. Duŋni ɣöö mɛn wä jɛnɛ. Nath cikɛ rɔ da̱a̱k tëë nɛy ti kua Gatwec Duel kun a cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Tëë nɛy ti lar bä ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛ Doctor Riɛk Macar Tëc. Kä ɛnɔ kɛn diaal kä Nuääri ba kulɛ lɛl i̱di Nuääri bikɛ wä ni kä ciaŋ mi ca jɛn ɛnɔ mi na wä ni mi gaat bikɛ wä ni. Ɛ jɛn dak wä ji̱n mi ci kɔn ɛ guic ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn guic ɛ kɔn Nuääri thil gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Ciaŋ cɛ jiee ɛ ko̱r ci tuɔɔk thɔ̱ŋ mi kam di̱i̱ni. IO kä rɔ̱diɛn ca ko̱r mi ci Nuääri cɛ wi̱cdiɛn cɛ yiëë mi na kulɛ wä ni. Ɛ kui̱cdiɛn ba kulɛ kɛɛl. Kä ɛŋa bia kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl? Kä mi go̱r jɛ wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath. Cu cuŋ kɛɛl kɛ raan kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi raan. Nɛmɛ ɛ mi cɔal i̱ power struggle. Naath ti go̱r kɛn kuɛɛri go̱r ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Cu go̱r ɣöö to bi ko̱r bi jɛ rɔm thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti bi li̱w cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ gaat Nuääri. Kiɛ nɛy ti ci li̱w ɛn tämɛ kɛ gaat Nuääri ri̱wdiɛn kɛn diaal. Banɛ jɛ kulɛ lɛl. Mi ci di̱t a nɛy ti nyieeny kamnikiɛn kä ro̱diɛn Nuääri banɛ jɛ lɛl di banɛ cuɔ̱ŋ di kä ŋum ba lɛl kɛ ɣöö gaat kɔn dee kɛ pi̱i̱th ɛ gɔaa. Kɔn ci kɔn diɛɛr kɛ nɛy diaal in te kä refugee. Kulɛ la run ti cuɔp kɛ di can te kä refugee kä thilɛ mi gɔaa mi nɛn kɔn. Banɛ ti diaal banɛ kɛ tɛr kɛ ko̱r. Duŋ mi nyieni kɔn kɛ nɛy ti la juɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ cuŋädan dee rɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛn tämɛ ca kam Nuääri kä rɔ̱diɛn mi luni ɣöö ci kɔn rɔ̱dan dee moc kɛ pek. Lar jɛ ta̱a̱ pek ɛmɛ kä lar jɛ ta̱a̱ pek ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛn ko̱r ɛmɔ jaathin wuurɛ kam ni nath kam ni nath kä bi naath kul cuɔ̱ŋni kɛ lit lɛɛrkɛ. La wi̱i̱ cuŋ guɔ bɛ lɛɛr bi wi̱i̱ cuŋ guɔ bɛ lɛɛr. Ŋuɛ̈n ɣöö dee cuɔ̱ŋ alo ɛ ji̱ ram mi raan ci ko̱r ci ri la nhiam ala min di̱i̱ni jɛn.